Satu buah lagu dari Betawi judulnya Sayur Asem. Spesial untuk Bapak Ibu semua yang ada di sini. Come on. Rangkepene campurane jagung mude kacang tane irit ongkos berate ringan masakan khas tanggung bulan juga gampang Bang Edo timpalannya ikan tembang bakar aja sayur asem daun melinjo ati tentrem panjang jodoh ento yang jongkok makannya jangan dikobok mertua lewat dilagok kagak dilongok sayur asem bikin abang makan gembung makan gembung makan gembung. Makan gembul, makan apaan, Bu? Makan sayur asem lah, Bang. Bang, Ayo boleh turun gak sih? Iya, tarik aja terserah lu. Mau tarik aja ya, boleh ya, jodoh silakan. Oh, boleh ya, Bang? Boleh ya. Makan sepiring jadi sebaku. Belum selesai sayang lagunya. Sabar Bang, ya Allah. Udah ngantuk apa dari jam 9? Waktu makan jangan liwat juga nyambat kamu aja sayur asem merupakan Bang Edo resepsi orang kedongan. Rangkepene campurane jagung mude bang kacang tane irit ongkos rate ringan masakan khas tanggung bulan juga gampang bang timpalannya ikan tembang bakar aja sayur asem daun melinjo ati tentrem kagak jomblo ente yang jongkok makannya jangan dikobok mertua liwat di tengah kagak dilongok sayur asem bikin kita makan gembul makan gembul yang mana makan gembul. Nyari mangsa deh ya, biasa kalau nyari mangsa, Bro. Kenalan dulu namanya siapa? Boleh kenalan gak Bang? Oh, jangan mau gue. Halo. Namanya siapa? Edo Askar. Namanya Askar Bang. Ini putih Bang, gak mungkin namanya Edo. Gua dulu salah lahir, waktu lahir dibilangin cumi. Askar dari mana? Tingertok, Pamulang, Tangerang. Dari Tangerang, jauh banget. Sama siapa kesini? Sama bosnya. Oh, sama bosnya. Tanya dulu sebelahnya siapa? Boleh naik ke atas? Oh, boleh naik ke atas? Asik. Ayo berdua. Ya, lu gak kebagian. Yang sebelahnya tuh, tarik. Bertiga? Iya, tarik. Boleh? Ayo, boleh. Kali aja ya. Sekali dapat dua Bang, dua, cowoknya, tiga. Ceweknya satu nih Bang. Abang tahu aja yang ceweknya suruh naik juga. Ya, tahu aja yang bening-bening. Di belakang empet-empet mukanya. Bang, tadi ayah nyanyi sampai mana sih Bang? Tahu. Makan sepiring. Joget ya bertiga ya. Jadi sebaku. Sip. Senggol dikit ah. Waktu makan. Petra. Juga nyambat kamu aja sayur asem merupakan Bang Edo resepsi orang kedongan. Sayur asem merupakan resepsi orang kedongan. Nah, kan tanggung jawab lu, suruh nyanyi suruh ngapain tuh orang. Gimana kalau suruh nyanyi Bang? Nyanyi. Nyanyi lah. Jangan salah lu, Tangerang. Nggak boleh kalau turunnya nggak nyanyi. Boleh? Mau nyanyi lagu? Sepanjang jalan kenangan. Bang, Hah? itu mah zamannya abang Bang. Abang kalau nyanyi sepanjang jalan kenangan mulu. Kayak Terus di Tugu, jalanan. di Tugu kan ngeliatnya kontainer Bang, kenangan apa ya Bang? Jalanan itu macet. Bang, katanya nyanyinya maunya lagu mau dibawa kemana? Apa? Mau dibawa kemana? Siapa? Ini Bang, yang ini nih. Hah? Yang ini. Katanya mau dibawa kemana? Ini pacar bukan? Bukan. Oh, adek. Ya ampun, Po, pas banget lu sama adeknya, gue sama kakaknya. Kan ayo tahu selera abang. Ayo, bawa kemana kek? Ayo. Mau dibawa kemana? Tarik, Po. Semuanya telah ku beri. Kasih dia. Dengan kesungguhan hati untukmu. Lihatnya sini dong. Hanya untukmu. Ya ampun, Abang. Jadi kayak jadi ini. Tak perlu kau tanya lagi. Siapa pemilik hati ini kau tahu. Asli apa sih? Ya ampun. Pasti dirimu. Sebelah Allah Bang mau pingsan nih Bang. Tolong lihat aku dan jawab pertanyaanku. Come on. Mau dibawa kemana hubungan kita? Jika kau terus menunda-nunda dan tak pernah nyatakan cinta, mau dibawa kemana hubungan kita? Ku tak akan terus jalani tanpa ada ikatan pasti antara kau dan aku. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tak perlu kau tanya lagi siapa pemilik hati ini, kau tahu. Pasti dirimu. Aduh benar. Tolong lihat aku dan jawab pertanyaanku. Mau dibawa kemana hubungan kita? Di sini aja. Jika kau terus menunda-nunda dan tak pernah nyatakan cinta, mau dibawa kemana hubungan kita? Ku tak akan terus jalani tanpa ada ikatan pasti antara kau dan aku. Thank you. Terima kasih. Terima kasih Tangerang, banyak. terima kasih jauh-jauh.